estoy petado. Oye, ya pues deja nuestra bolsita con mi libro y... Ahí. Al lado del altavoz abajo. Las alfombras como la nuestra, ya, de casa. Sí. Son las valencianas que he comprado en Miguel. Uy, no me gustan. ¿Qué pasa? Ya pasa. ¿Qué coche? Venidos aquí en la chimenea, Sotoris, que se toma esa cerveza. Yo. Estoy en ello, quítate. No, ten cuidado, no golpees la mesa. Es que estoy grabando todo. Lo tenía guardado en nuestra esa. Que está grabando el H del fuego. ¿Qué pasa? Luego ponértelo. Cuidado. Fíjate que entonces ahora se me oyen nuestras voces. Bueno, pero no quito el sonido. No, sí, sí, no voy a poner otro que prefiero tumbarme. Único, ¿te vas a echar eso? No, tú. Pero se pasa el frío. Póntelo, ¿tienes frío? No. No, ese está muy bien. Digo, la chimenea eso está bien. Ya, pero es por... Bueno, Ponte ahí, claro. Mira la mano. Aquí, claro, aquí está más recta. Espera, voy a... Dásela ahí. Es que es mejor aquí que aquí. Que no, es que ahí yo creo que estás, que la puerta no cierra bien y mira, la mano. La puerta filtra frío, pero no veas. Claro, Toma. A ver. A recuperarnos. Pues ¿No te ya. pones las zapatillas? Ya, es verdad. Oye, El Yago, el cocido que nos ha puesto, Hombre, macho, que nos ha dejado A aquí mí todos, me ha vamos, dejado, vamos, fuera de juego, vamos. antipersona. Es un cocido antipersonas total. ¿Hueles me los pies y No. ¿Te mañana mi pena? ¿Lo quieres ahora? Si quieres No, ahora. porque si no mañana es que vamos a ir a andar bonito. Es que es eso, te vas a sudar el cuello. Vas a ir divina para Exacto. andar. Exacto. Ah, oye, que me dijo Paloma eso, que si quería ir, que veíamos el debate en su casa. ¿Cuándo? ¿El lunes? Sí, que preparaban alguna empanada o algo y tal, que Pues no como sé, a queráis, ver cómo lo que os llegamos, apetezca. ¿no? A casa, Claro. ¿cómo lo ves? Que lo que os apetezca. Pues no sé, ¿verdad? Vale. Hombre, la verdad es que así también le da pasado ya la crema. Pues lo Y el contorno de ojos. prefieras. ¿A ti te apetece o prefieres quedarte en Eso casita? es que Bueno, es nos lo malo acercamos. que es clavarnos el cristal, ¿verdad? Pues ponte el cojín. Cojo unos cojines de ahí. Todo limpio. ¿Has echado un luto a chorizo? Es probable. Joder, qué asco. Pues yo te digo que no me pase, ¿eh? Entre uno y el otro voy a apañar, vamos.